Bi omêda encamdana hilbijartineka paqij, xelkê Kurdistanê li bîstî vê mehê çûne ser sindoqên dengdanê. Lê befir fi'la xwe nahêlît û desthilat jî dest ji dizîna deng û qîtê hevwelatiyan bernadet. Aşkerabûna sextekariyeka mezin di hilbijartinan de Komela Dadgerî neçar kir ku helwîstekê diyê merdane tomar biket û baykota Parlemanê Kurdistanê biket. Ya tezwîrê sed sedî hatiye kirin, me delîlêd melmûs jê teyn, vê govê li ber destê me û em ê serşolkên berdewam ew kesê ku hatî dengê xwe daye me fi'lî sed sedê em ê seht keynê husana derkevît. Ez îk ji wan ber bijêra bûm. Mirovêd min, dost û biraderêd min, xelkê min, endamêd me yê di komalê. Yanî elhemdulîlah ez xwe dizanim. Yanî min dengekê gelek gelek mezin înay, şinî 181 dengê hatîn. Yanî ev e cihê pêkenînê ye. Şik tê danîne xwe heta vana kursîk jê twezî kirîn. Yanî ber bijêrek hebû yê li parêzgeha Duhokê, Hemîd Niyasin, yanî hemiya digot ev e naderkevît. Çunku dewrûberê twî mirovê twî gotî em nadeynê. Gundî dewrûberê twî gotî em nadeynê. Xelkekî yê di xêr eşîret gotî em nadeynê. Çawa yanî bi hezara deng înayne. Ev e şik tê danîne ku ev e tezwîreka yekcar mezinî hatiye kirin û ew biryara me de biryareka geleka cihê xwe de ku em gel van tezwîrçiyan naçine di perlemanî de. Hevşêweyê cada siyasiya Herêma Kurdistanê xelkê parêzgeha Duhokê û devera Badînan jî pêşwaziyê li biryara Komela Dadgerî dikin ji bo baykotkirina parlemanê dîzaynkiriyê Kurdistanê. Pêngaveke geleke ciwan e tevî komelê havêtî. Yanî mubadireka nîye yanî ya nîye ev e tebîî wesîleka nîye bo rêgirtin bo teban berdewamîdana evê nîzama yanî ya xirab ya ya fasid û heta dîmayekê ez xwe şexsîyen teban zor zor pêxweş im teba mewqifê heçikê ve delîl e ke ew bi layenê ev mewqife wergirtî ke yanî ev e delîl e ke dev wan mesleheta miletî mesleheta şebê ew ewlatir e ew berîka mesleheta ya hîzbî ye aniya yanî takiyeke de ev e pêngaveka geleke ciwan e û ev e dê bîte redع jî dê bîte zecir jî dê bîte paşvelêdan jî bi wan layene bi wan etrafê te ku çi hîsaba bo kesê neken û hema wisa taban ê bi rê ve birî heta niho jî bû çûy ev e emelekê bo xelkî jî dê dirust diket ev e bo vê şebê dê dirust diket ev e biennehu ew cîhetê muteneffiz û evê wek taban sulta û da salal la pada heta dî mahîkê tebîî ew neşên yariya bikin û ew neşên tebîî evê tezwîrê bikin û evê hîlê bikin û heta dî mahîkê. Ba zor çak bizanin ke بەو تەزویر و فرت و فێڵە براوە نین. Ji bo parastina îradeya gelê Kurdistanê û îradeya dengderan, Komela Dadgerî serweriyeka nî tomar kir û bi baykotkirina parlemanî, berjewendiyên xwe yên hizbî gorî berjewendiyên giştî yên xelkê Herêma Kurdistanê kirin û êdî opozisyona rasteqîne ji opozisyona çêkirî hate jêk cudakirin. Amed Brîfkanî. Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.